ystävä, on isän tuun. Läs maassa kuningan. Nyt ikä syytä rõõmusta ja tälle kohta valmista. Läs taivas ja loodu laulab, läs taivas ja loodu laulab, läs taivas ja loodu laulab. Rõõmustama ta valitseb ja rahvaid parandab. Ta valitseb auhilguses ja oma armastusega ja armastusega ja armastusega ja imelise armastusega. Ja armastusega, ja armastusega, ja imelise armastusega. Rõõmustama on isan tuul, las maa saab kuninga. Süda rõõmustab ja talle kohta valmistab. Las taevas ja loodu laulab, las taevas ja loodu laulab, las taevas ja loodu laulab. Las taevas ja loodu laulab, las taevas ja loodu laulab, las taevas ja loodu. Kiitä isäntä, muuhin muuhin, kiitä isäntä, muuhin muuhin, kiitä isäntä, muuhin muuhin, kiitä isäntä. Mulle ta nii väge on, nii väge on.
pienza si chida meni su oletsa kõik näevad siis kui su oletsa nii su oletsa si chida meni kõik näevad siis kui su oled sa kõik näevad siis, kui suur oled sa.
keegi ütleb, et jõulud, mis see tähendab sinu jaoks? Pühasid. Pühasid? Millised pühasid see tähendab? Jeesuse sündi. Jeesuse sündi. Aga mis veel jõulud aeg tehakse? Tehakse lume seda kingitusi ja vaatakse ja siis kuuske tõttu. Jaa, kuused ehitakse ära, pannakse tuled igale poole. Ja. Mm-hmm. Jaa. Kas sulle meeldivad jõulud? Jaa. Okei. Okay. Mõtlete jõulude peale. Mis teile esimese asjana meelde tuleb? Näiteks Jeesuse sünd. Loolid sajab palju ja luven mingitakse. Peaga koos olemine. Kingitusi saab. Ainu metsas ja maasika kummi saab ka ja meil ka ja maasika kummi saab siit ja maasika kummi siit tuleb ja maasika kummi ja apelsiin tulevad sealt poodist ja apelsiin on väga tervisik. No üks, mis kõnast on nüüd Jeesuse sünniga. Mm-hmm. No ja siis ka nagu, et peale teiste nagu või noh, sugulaste külla kutsumine ja teistele kinki tegamine. Ja siis saab kinke ja siis saab teistele külla minna. Mm-hmm. Aga kas teil on mingi mälestus jõuludest? No üks oli 5 aastat tagasi vist, kui me käisime terve perel kelkutamas. Nagu siin lähed on määda. Seal paigus oli karjaseid väljal, õitsis pidamas valvet, öösel oma karja juures ja issanda ingel astus nende ette ja issanda auhiilgus paistis nende ümber ja nemad kartsid üli väga. Ja ingel ütles neile, ärge kartke, sest vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, mis saab osaks kõigele rahvale, sest teile on täna Taaveti linnas sündinud õnnistegija, kes on issand Kristus. Ja see olgu teile tunnuseks, te leiate lapse mähitud ja sõimes magavat. Ja äkitselt oli ingliga ühes taevas sõjaväe hulk, need kiitsid Jumalat ning ütlesid, au olgu Jumalale kõrge ja maa peal rahu inimeste seas keledest. Temal on hea meel.
Tervist kogudus ja soovin teile ilusat rahulikku jõuluaega ja mõtlesin, et jagan teile ühe mõtte, mis on väga mind selle aasta jooksul lugedas korduvalt üle seda lugu, kuidas Jumal läkitas meile messia, meie lunasta, kuidas ta tuli ja seal on mitmed alad, mis on nagu uuesti nagu avanenud. Ja mõtlesin, et jagan teile ka midagi, mis on väga mind ennast teeninud ja nimelt on see, kui Jeesus oli siis sündinud ja tema vanemad pidid minema temaga templisse Jumala kotta, et teda pühitseda, siis Piibel ütleb, et seal oli üks mees, kelle nimi oli Siimeon. See mees oli väga vana mees ja väga eakas mees, aga ütleb midagi huvitavat tema kohta. See mees elas väga Jumala kartlikult ja püha elu ja ta ootas issanda tulenikut. See on huvitav asi, mida ta ütleb tema kohta. Ta mitte lihtsalt ei oodanud, nagu paljud inimesed ootavad, noh, ta võiks kunagi tulla. Aga nad ütlevad tema kohta ütleb Piibel tema kohta, et ta ootas kirglikult või ta mõttes, ma tahan näha. Sest Piibel ütleb midagi väga huvitavat tema kohta, et see mees oli saanud Jumalalt või Jumala vaimult selge ilmutuse sellest, et ta isegi sure mitte enne, kui ta näeb messijat. Ja võt, kui ma lugesin seda kirja kohta, ma mõtlesin, et ma jagan ka teile, et seal olid mõned asjad, mida Jumal tahab teha meie elus just nimelt, mis on meie elu ajal. Ja nõnda nagu see siime on ta mõttes, ma ei saa isegi lahkuda enne siit maa pealt, enne kui ma olen näinud messijat, enne kui ma olen näinud seda, mida Jumal on tõotunud Iisraeli rahvale. See tõttu ta ootas seda ja see isegi see surmapäev, me nii öelda, see oli eemale tõugatud või lükatud selle tõttu, et see mees teadis, et minu elu ajal peab tulema ta koha peale või peab tulema messias. Ja ma usun sama asja meie eludes, et seal on asjad, mida Jumal tahab teha meie elu ajal, mis ei ole mõeldud ei tuleviku, vaid on just nüüd meie elu jaoks.
ja on tõotused, mida Jumal tahab, et me näeksime, et me kogeksime oma elus. Seal on tervenemisimed, seal on tunnustajad imeteod, mida Jumal tahab meie elus teha. Mitte ei ole mõeldud, et kuugi kaugesse tulevikku, vaid et nõnda nagu Siimonale Jumal ütles, see peab tulema sinu elu ajal või minu elu ajal. Ja kui Siimon sai aru sellest, et see toimub minu elu ajal, see muutis midagi temas väga radikaalselt, oli see ootus, mis temas oli, see muutus niivõrd kirglikuks, tuliseks ja vastupandamatuks, et isegi kui ta ühel hommikul, kui ütlen ette, võis üles tõusta, tundis, selg on valus või ai, siit on natuke valus või ja isegi mõte oleks teda tulnud nii-öelda külastama, et tead, ma ei jõua enam edasi elada, väsin sellest, aga ta mõtles, ei, Jumal andis mulle tõotuse, ma ei lahku siit maa pealt enne, kui ma olen näinud Messiat ja see hoidis teda siin maa peal olemas ärkvel ja pidevalt nii-öelda tegutse. Nii et ei tähenda, milline on see vanus, Jumal ta on loonud meid heade tegude jaoks, nagu Piibel ütleb, et ta tahab, et me käiksime nendes. See tõttu ma julgustan meid kõiki, et me ka järgneval aastal, nõnda nagu Siim on ta uskus ja tahtis näha Jeesust, et ka see elu, mida Jumal on meisse pannud, et me ootaksime sellise kirgliku ootusega, et see tuleks esile, mida Jumal on meie vaimu pannud. Et kui me näeme elus võimatud olukordi, see usk, mille Kristus on pannud meisse, see võiks tulla esile. Kui me näeme lootusetust olukorda, mõtleme, siin ei ole mingit põhjustega lootust isegi rõõmus olla, me laseme tõusta Kristuse rõõmul enese sees, laseme selle prääste rõõmul tõusta enda sees. Kui me vaatame ümber ringi võibolla mõnda olukorda ja mõtleme rahuks selle põhjust, ometi me teame, et Kristus andis meile rahu enne kui ta lahkus siit maa peal ja me vaatame sellesse, laseme tõusta selle rahul enese seest esile. Ma usun, et Jumalal on iga ühe jaoks meie elude suhtes vägev plaan ja vägev eesmärk ja ma olen väga põnevel uskudes, et iga ühe suhtes läheb see hästi täide. Igal juhul olgu see selline ilus aasta lõpp meile kõigile, kus koos me võime, kui me haarame Jumalase sõna enda kätte, võtame Biibli ja siis me südame hoiakuks oli selline, et issand siin ma olen. Nagu nõnda nagu Maari ütles, räägi mu ellu, kõneta mind. Ma tahan selgus saada, nõnda nagu apostel Paulus ütles, et see ilmutus, mille sai, see tuli otse Jumala enda vaimu käest, et me südamed oleksid avatud, et me saaksime igale küsimusele oma elust võiksime saada vastuse tema vaimu läbi selle sõna. Igael ühel olge väga õnnistatud ja Jumal liikugi ja tegutsegu meie peredes, mitte ainult meie sees, vaid ka meie läbi. Ja ma usun, et 2021 tuleb üks võimas aasta, üks võimas imede aasta. Ma usun, et aeg, kus Jumal toob meid esile, kus kohast hakkab meid kasutama rohkem kui kunagi varem, sest me tahame olla need, nagu Jesaja ütles, siin ma olen issand, läkita mind. Nii et olgu see 2021 meile Jumal läkita mind. Aamen, olge väga õnnistatud. Rahuliku jõuluhtud teile kõigile seal kodudes. Kallis kogudus. Me oleme jõudnud jõuludesse. Me oleme jõudnud aasta lõppu. See aasta on olnud väga teistmoodi aasta. Meie kõigi jaoks. Ma arvan, et selle aasta omapära ei ole jätnud puudutamata mitte kedagi meist. Ma tean, et paljude teie jaoks ei ole olnud kõige kergem aasta. Seal on olnud väga palju selliseid asju, mida me varem ei ole näinud või ei ole kogenud. Me oleme sõna otseses mõttes pidanud õppima, tegema asju teistmoodi ja tegema asju uuel viisil. Kui me esimest korda läksime lukku, siis ei juhtus olema just täpselt sellel ajal, kui toimus paasapüha. Sellel ajal me rääkisime seda, kui hämmastav on see, et nii nagu Iisrael, ta pidi rakendama usku talle veresse. Neil ei olnud Jeesuse verd sellel ajal, aga neil oli talle veri, see juhis tuli otse Jumala käest. Et rakendada, et kasutada ohvrilooma verd selleks, et säästa, hoida ja kaitsta neid ja nende perekondi. Samamoodi ka
Me saime uue ilmutuse ja aru saamast sellest, kui suur vägi on Jeesuse vere sees. Ja kui me liikusime edasi nelipühipäeva poole sellel aastal, siis me võtsime kuude kaupa aega, et õppida tunda püha vaimu. Me võtsime peaaegu terve suve, et õppida ja kuulata ja teada saada, kes on püha vaim ja mida ta teha tahab meie sees ja meie läbi. Me rääkisime ka sellest, et nii nagu oli reaalne nelipühipäev, nii Jumal tahab meid tuua taas vaimu välja valamise sisse. Me kogesime, mitmed meist, me kogesime uut tulisust, uut indu. Nüüd aasta lõpus me oleme taas nägemas midagi, mida me oleme kuulnud ainult loona piiblist. Ja ma ei tea, kas te teadsite, aga esmaspäeval 21. detsembril kaks tähte, Saturn ja Jupiter, nad liikusid niimoodi kokku, et moodustasid tohutu valguse allika. Ja seda kutsutakse Betlema täheks või jõulu täheks. Ja väga suure tõenäosusega oli see just see täht, mida nägid need kolm tarka, kui nad läksid otsima Jeesust. Ja meie sellel aastal, sellel väga erilisel teistmoodi aastal, oleme saanud jälle kogeda midagi, mille kohta me oleme lugenud piiblist iseenda eludes. Mattis 1:23. Joosep sai sõnumi inglit munenäos. Ja see sõnum ütles talle seda, et ära karda seda, mis on Maarjaga toimumas. Ta toob ilmale poja, kelle nimeks pannakse Immanuel, mis tähendab tõlkes, et Jumal on meiega. Ja see, mis ma teile tahaks jätta, kallis kogudus, sellel jõuluhtul, kui te olete seal oma peredega koos, on see, et nii nagu paljud asjad on saanud nii reaalseks ja ei ole enam lood piibli lehtedel, vaid me näeme neid asju reaalselt toimimas ja toimimas. Nii ka saab Jeesus meie jaoks Immanueliks. See ei ole ainult üks omapärane nimi piiblist, mida me oleme võib-olla kord kuulnud siin või seal, vaid et see reaalsus sellest, et Jumal on minuga, et Jumal on teiega, saaks salgamatuks. See saaks sama reaalseks nagu see täht, mida meie Eestis ei näinud küll sellepärast, et meil oli pilves ilm, aga inimesed on jäädustanud, sest nad nägid seda. Nad nägid oma füüsilise silmaga midagi nii reaalselt. Soovin, et see viimane aasta, nädal, oleks selline aeg, kus me kõik otsiksime Jeesust. Et reaalsus sellest, et ta on Immanuel, et ta on meiega, ei tähenda, kus me oleme või mis olukorras me hetkel oleme, muutaks väga reaalseks. Imeilusat jõuluaega koos Immanueliga. Teile kõigile. Armastan ja kallistan. Vau, tere õhtus kõigile. Ja kaunid ja vägevaid jõule teile kõigile. Õnnistatud jõule meie terve pere poolt teile kõigile. Ja me usume, et see aeg, see jõuluaeg saab olema eriline. Ta on juba teist moodi, aga et see saab olema positiivses mõttes eriline. Ja see sellepärast, et Jumal tahab midagi meie kõikide eludes teha, et tuua selle aja tähenduse veel sügavamale. Isegi me ei ole võib-olla hetkel füüsiliselt koos, et meie
armastus ja hoolivus üksteise kohta võiks sügavamale minna ja võib-olla kutsud kedagi külla, kes ei ole kunagi ennem külla kutsunud, võib-olla isegi päästmata inimene ja jagada evangeeliumit temale, nendega või temaga või nendega ja jagad sellest, mis Jeesus tähendab, mille pärast jõulud on üldse olemas. Ja ma võib-olla hakkan siin lugema Jeesaja 9. peatükis. Rahvas, kes käib pimeduses, näeb suurt valgust. Ja Jeesus tuli sellised ajal, kus asjad vaimsed olid väga pimedad. Ja paljud on selles pimeduses veel alles praegu ja sina võiks olla see, kes tood seda valguse nende juure. Aga rahvas, kes käib pimeduses, näeb suurt valgust. See on Jumala tahe, et ilmutada oma suurt valgust inimkonnale, et näidata oma suurt valgust absoluutselt igale inimesele. Kes elavad surma varju maal, neile paistab valgus. See, kui sa tead inimesi, nad võib-olla elavad varjude maal. On see surma varju, on see pimedus mingil viisil, et näidata Jumala valgust neile. Me ei taha, et hoida seda valgust eneses. Ma mäletan, üks kord ma olin Iisraelis ja ma olin ortodoks raamatu poes. Läksin sinna sisse ja see müüja seal hakkas mulle jutlustama. Arvas, et ma olin ära langenud juut ja lihtsalt uitasin sinna poodi ja vaatasin natukene ümberringi natukene. Ja see oli see pilguga nagu... Ma ei tea täpselt, mis raamat valida ja mida teha, nagu teha või osta. Ja ta tuli ja jagas niiviisi, ütles, et Messias on nii vägev, ta on nii suur, et me peame jagama teda ükskõik kellega ja isegi väljast poolt juudi kogukonda, sest et see terve maailm väärib teada, kes see Messias on, et ta on nii vägev. Ja ma sõnes on huvitav asi, see mees pidas üks parim jutlus, mis ma olin üldse kuulnud, eriti 3 minutiga, pani sellise jutluse maha. Ja see on huvitav sellepärast, et see vaimsus on korrektne. Kuidas me saame peita sellist andi? Sest Jumal nõnda armastas, et ta andis oma ainusünniku poja meile. Et kes iganes usuks temasse, ei läheks hukka, vaid päriks igavest elu. So, jõuluaeg, me anname hästi palju ande, kes annab jõulutähe, kes annab nagu kotitäis piparkooke, kes annab siis muid konfekke, šokolaade või ilusad pakikesed. Aga me võime anda Jeesust, me võime pakkuda valgust neile, kes istuvad pimeduses. Ja las see inspireerida siin, et sirutada välja, et puudutada kedagi. Teha... ühe täitsa tundmatu inimese sõbraks, võtada, seal on inimese, kes eriti praegusel ajal, kus nad on sundkorras, mõned kardavad isegi välja minna, nad istuvad nagu omas koopas, nagu pikemat aega, nagu see on väga hale pilt. Ja isegi suetsiidi tase on nagu niivõrd kõrge olnud see aasta just selle tõttu, et inimesed on nii isoleeritud ja oma ette ja see on see väga karm olnud. Ja aga leidke kedagi, kes on üksi, kutsuda külla, kutsuda kas või kringlit sööma, kui mitte õhtusööki sööma ja jaga Jeesus neile. Ja me näeme siin, et kes elavad surma varju maal, neile paistab suurt valgus. Sina valmistad suure hõiskamise, annad rohkesti rõõmu. See on pääste eesmärk osati. Et muuta meie seespidise inimese niimoodi, et tuua meid masendusest välja rõõmu sisse, tuua meid ahastusest vabadusse, et tuua meid haigusest tervisesse, et tuua meid pimedusest valgusesse, et tuua meid põrgulte tee pealt taeva tee peale, et see on vabaduse, see on läbimurdmise aja ja eesmärgiks Jeesus sündis, et tuua oma pääste. See nimi Jeesus. Me teame, et eesti keelest on Jeesus, inglis keelest on Jesus, prantsus keeles Jesu. Aga tegelikult ta nimi on Yeshua või Joshua. Ja
messiaanlikes ringkondades me ammugi oleme rääkinud temast kui Yeshua, mis tähendab päästä. See on, mis tema nimi tähendab. So see läheb edasi, ütleb niivisi, et otse kui lõikuse ajal ollakse rõõmsad, otse kui saaki jagades hõisatakse. Aga nüüd miks? Sest tema koorma ikke ja tema õlakepi, tema sundi ja vitsa saa murrad nagu Midiane päevil. Nii nagu Gideon Midiane ajal nad surusid maha ja hävitasid selle nagu ahistava ikke, mis oli üle ühiskonna siis, et see võidmine, mis on Messias, see murrab iga ikke. Ja mis iganes see ikke on inimese üle, on see lihtsalt pimedus, mis iganes vormis, on see haigus, on see rõhumine, on see ahastus, on see kartus. Jumal võib päästa inimese kartusest. Kartus ei pea hoidma ühtegi inimest, sellepärast, et Jumala valgus lööb selle kartuse pikale. See murrab selle, nagu see ütleb siin niipis, selle koorma ikke, see purustab ja sundi ja vitsa, see saab murtud. Ja see läheb edasi, sest iga sõjakära sõrkutud saabas ja veres veredatud nagu vammus põletatakse tule roaks. See on väga huvitav väljend, ma võibolla ei seleta selle koha praegu lahti ajapärast, aga vaata, mis läheb edasi. Sest meile sünnib laps. Jeesus, kes sündis, tähendab pääste, tähendab valgus, tähendab tervist, tähendab vabadushirmust, tähendab iga hea asi, mis on taevas olemas, see tähendab taevas maa peal, see tähendab vabadus keset vangi põlvkonda. Inimesed ümber ringi, nad on, kes orjab kartust ja haigust, kes orjab mis iganes liike patu ja nagu saatlikke elemente, aga Jeesus sündis, et murda selle täielikult katki. Absoluutselt hävitada selle ikke inimeste selgede pealt niivisi ja teha neist uus loodu Kristuses. So see läheb edasi, ütleb niivisi, sest meile sündib laps. Meile antakse poeg. Ütlemegi koos antakse. See jälle, kui me räägime andudest niivisi, me tahame sügavamalle minna kui lihtsalt pakki kuuse all. Saame sügavamalle minna kui lihtsalt üks püparkoogi kott. Ja samas andke seda, andke inimestele, kus iganes sa leiad, võibolla eriti üksilda inimene, leia seda inimest ja osta talle kas või osta Anu Sergei käest martsepeni ja kingi üks hea kast martsepeni neile. Las nad saavad aru, et keegi päris hoolib. Eriti olles kodus oma ette nagu koopas olles niivise paljud on kaotanud see usk isegi, et keegi päriselt hoolib. Mõned ei tea, nad ei saa aru, nad ei tea mitte midagi. Ja nad on pimeduses. See segadus on üks laadi pimedus, see masendus, see kartus. Aga te võite tuua valgust selle keskele. Aga see läheb edasi, ütleb niivisi, et kelle õlgadel on valitsus. Ja see läheb edasi ja kellele pannakse nimeks imeline nõuandja. Vägev Jumal. See on väga huvitav sellepärast, et Jeesus ta on imeline, ta on nõuandja, aga ta on ka vägev Jumal. Igavene isa, rahu vürst, me saame aru, kuivõrd üks messias on taeva isaga. Ja see on hämmastav asi sellepärast, et kui vaadata siis samamoodi, vaatame, kas ma kiiresti vaatame seda või ütlesin. Siin vaatame võibolla Jeremia korraks. Ja. See ütleb Jeremia 23 ja salm 5. Vaata, päevad tuleb, ütleb Jehova, mil ma lasen tõusta Taavetele ühe õige võsu. So me näeme, et see on jälle see viitab Jeesusele, kes sündib kui laps Daavide soost ja võtab Daavide valitsuse endale enesele selge, see on Daavide valitsus, lõpuks läheb täide, aga see ütleb siis niivisi, et tema valitseb kuningana
ja tal on tulemusi. Ja ta tahab, et sinul on tulemusi ka. Tema teeb maal õigust ja õiglust. See on väga huvitav, sest see nüüd see hakkab rääkima mitte ainult Jeesuse esimesest tulekust, aga ka, mis ta teeb läbi koguduse ja mis ta teeb nagu lõpuajal. Tema päevil päästetakse Juuda ja Iisrael elab julgesti. Nüüd see läheb juba nagu lõpuaegade peale välja. Ja see on nimi, mis ka teda hüütakse. Jehova, meie õigus. Või hebra keeles on siis Jehova tsitkenu. Jehova meie õigus. Ja see väga huvitav sellepärast, et lapse nimi on siis Jehova meie õigus. Väga huvitav asi. Tagasi Jeesaja 9. korraks. See ütleb siis niimise, et kellele pannakse nimeks. Jälle räägib, sünnib laps, antakse poeg, kelle õlgadel on valitsus ja kellele pannakse nimeks. Imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene isa, rahu vürst. Halleluja. Kui see rahu vürst tuleb sinu ellu, ta toob oma rahu sinu ellu taga kaasas. Ja sellepärast, kui me kuulatume temale ja me laseme tema vaim olla see reegel ja see paika panija meie elus niivise ja me anname maa tema valitsusele, siis kõik, kes ta on, mis ta on, see tuleb suurepärasel viisil, see voolab meie ellu ja tema valitsus toob selle rahu ka ja see paisub ja kasvab ja plahvatuslikult elab sinu sees ja tema loomus leiab aset sinus ja hakkab kasvama, sest et nii nagu Jeesus tuli seemne vormis, kui ta tuleb sinusse, kui tema sõna tuleb sinusse, seemne vormis niimise ka, see toodab ka jumalik DNA sinus ja kõik, mis tal on ja kõik, kes ta on, see hakkab kasvama sinus ja sa saad tema sarnaseks, Kristus saab kuju sinu sees. Sa saab edasi, ütleb niimise, ja et suur on valitsus, suur on tema valitsus ja otsatu on rahu. Ja üks tõlge väljendab seda asja niivisi ka, et selle riigi suurenemises, selle valitsuse suurenemises ei olegi lõppu. Nagu ütleb ka Matius 13.33, et see lihtsalt läheb laiale ja laiale ja laiale takistamatult. Jeesus ütles, et ma ehitan oma kogudust, sest et kogudust kannab seda valitsus ka nüüd praegusel ajal. Aga Jeesus alustas selle, tema sünd tõi selle kohale. Ja ta elas kui prototüüp meie ees, et näidata isat, kes iganes näeb teda. Jeesus ütles niivises, et ta on isat näinud, sest et mis ta kuulab isas, seda ta räägib, see mida ta näeb isas, seda ta teeb. Ja ta elas eeskujuna, aga nüüd, et ta läks ka risti siis lõpuks ja suri ja kes iganes usub temasse, samasatakse tema surma, maetakse koos temaga, tõustakse koos temaga. Ta tõusis 2000 aastat tagasi ja kui sa usud temasse täna, et see tõus, mis tema tõusis surnuist, sina saad samastatud ja arvestatud sellega kokku niivisi ja sina ka sünnid uuesti, sa saad uut sündi ja tõused koos temaga uude ellu täiesti ja Jumal arvestab ja annab sinule lapse seisu. Ja see on väga vägev kirjakoht, kus ütleb niivisi Johannes esimeses peatükis ütleb nii, et see ütleb salm 11. Ja ta tuli sellesse, mis tema oma. Ja tema omad ei võtnud teda vastu, ämastav asi, see valgus. Aga kõigile, kes teda vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lapsiks, kes usuvad tema nimesse. Halleluja. Ütle koos minuga siis, andis ta meelevalla saada Jumala lapsiks. Ja sa oled sellise kohta tulnud, kui sa oled võtnud Jeesuse vastu. Aga see on huvitav sellepärast, et see vägev sõna. Salm 14 ütleb niivisi, ja sõna sai lihaks ja elas meie keskel. Ja me nägime teda kui tema au, kui isast ainusündinud poja au, täis armu ja tõde. Nüüd tagasi Jeesajasse lõpetame siin. Ja see ütleb siis niivisi, salm 6 jälle. Suur on valitsus, otsatu on rahu Taavete aujärjel ja tema kuningriigi üle. Otsatu on rahu
Daaviti aujärjellä. Se sana rahu jälle, se on shalom, se tähendab üks kordaminek, se tähendab, et midagi ei ole katki ega puudus oleks, se tähendab täielik totaalne tervis, täielik totaalne edu, täielik totaalne Jumala tahe. So, see shalom ei ole lihtsalt rahu, rahu ei ole lihtsalt kui beebi ei nuta. Rahu on sügav, see tähendab, see on Jumala kuningriigi atmosfäär ja see tuleb sinu sisse. Ja mitte ainult atmosfäär, aga need omadused ja see nagu põhjustab, et see on sinu sees ja ka sinu läbi. Ja mida sa puudutad, see saab taeva sarnaseks järjest rohkem ja rohkem vastavad meie usule. Ja see läheb edasi ja ütleb niiviisi, et Daaviti aujärjel ja tema kuningriigi üle, et seda kinnitada ja toetada kohtu ja õiglusega. Oh, halleluja, sest et ta sündis kui beebi, aga ta ei jäänud beebiks, sellepärast ta on see suur kohtunik ja ta siis valitseb ka, sest et jälle õiglus ja õiglus on tema aujärje alus või kondamed. Ja ta siis kinnitab seda valitsust, ta kinnitab siis Daavide aujärge ja tema kuningriike siis kohtu ja õiglusega sellest ajast ja igavesti vägede Jehova püha viha teeb seda. See püha viha, see kõlab nagu väga... Väga selline karm, aga see püha viha, see on sama sõna, mis tähendab armukadedus ja kirg. See on siis väga kaalukas, väga lai ja sügav sõna. Ja tal on see sama kirg ja armukadedus sinu kohta ja sinu tuleviku ja edu kohta ka niivisi. Aga kui sa annad ennast totaalselt temale päev-päevalt, iga päev, et siis ta ehitab siin, nii nagu ta ehitab tervet kogudust ja põrguväravad ei seisa selle asja vastu. See sai aset, kui Jeesus sündis, laps tuli, laps sündis. See lõi katki vastase valitsuse see ahistus, nagu millega vaenlane valitses üle rahva masside ja pimeduses, nad elasid pimeduses, nad olid pimeduse nagu... Võimu all nad olid surutud, aga laps sündis ja siin murdis jälle taas. See ütles niivisi, et tema koorma ikke ja õlakepi ja tema sundi ja vitsa sa murrad. Miks? Sellepärast, et Jeesus sündis. See, kes on võitud, see, kes on Jumala alfa ja omega, see, kes sündis, see võitu. Ja võitud Moshiach või Messias tähendab see, kes on võitud. Aga me teame ka, et Jumala võidmine, mis on osa sellest võitust, siin murrapike. Jeesus, kes ta on? Ta on pääste. Kes ta on? Ta on vabastaja. Kes ta on? Ta on meie lunastaja, päästja, vabastaja, tervendaja. Igati pidi see, kes murrab vaenlase iga karakteristik või see omaduse või iseloomujoone, et sina tuleks totaalselt valguse sisse. So mis jõuluaeg on? See on valgusaeg tõesti. Valgus on tulnud pimedusse ja pimedus ei mõistnud seda, aga valgus tuli ja murdis saatane võimu iga üle, kes võtab Jeesust vastu, kes võtab Jeesuse vastu, kes võtab Jumala jõuluand vastu. So, Jumal õnnistagu teid. Ma arvan, et ma lõpetan siin. Ja suured kallid meie poolt. Ja veel kord, õnnistage üksteist selle jõulu ajal. Me näeme teid peatselt. Armastame teid sügavalt.